Psalm 91, Psalm 91, some of our favorite here. ພີ່ນ້ອງມີພະຄຳຂອງພະເຈົ້າເປີດໄປຢູ່ໃນບົດເພງສັນລະເສີນບົດທີ 91 ບົດທີ 91 ເຮົາຊິເບິ່ງປະມານຕັ້ງແຕ່ຂໍ້ 1 ຫາຂໍ້ 10 ເນື່ອງຈາກເວລາເນາະ. The title of message today is talk about confidence of the godly. When I speak of the godly here, I mean the righteous like us. Now, we all have sinned, fall short of glory of God. By the grace of God and by the love of God, He sent Jesus Christ to die for our sin. Anyone who accept Christ as their Lord and Savior become the righteous of God. That's what we're gonna talk about today. Our confidence, the confidence of believers. That's what mainly we're gonna focus on today. ມື້ນີ້ຊິບອກພີ່ນ້ອງໂດຍສະເພາະເວົ້າເລື່ອງຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງຜູ້ຊອບທຳ. ຜູ້ຊອບທຳໃນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໝາຍເຖິງຜູ້ຊອບທຳໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າເນາະ. ພວກເຮົາທຸກຄົນເປັນຄົນມີຄວາມບາບ, ແຕ່ຫຼາຍຄົນເຮົາຍອມຮັບວ່າຕົວເອງເປັນຄົນບາບ, ຍອມຮັບພະເຢຊູເປັນພະເຈົ້າໃນຊີວິດ. ຜູ້ທີ່ເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ, ຮັບພະເຈົ້າພະເຢຊູເປັນພະເຈົ້າໃນຊີວິດ, ໄດ້ກາຍເປັນຜູ້ຊອບທຳຕໍ່ໜ້າພະພັດຂອງພະເຈົ້າ. ມື້ນີ້ຊິເວົ້າກ່ຽວກັບຄົນພວກນີ້, ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ໃສ? ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງເຈົ້າມາຈາກພະເຈົ້າ. One have lots of energy, the other one have almost faint like that. This is not mine, but experts say. What does it mean to have confidence? Confidence means the feeling of trust, trust in yourself, trust in someone, or trust in something else. ຄວາມໝັ້ນໃຈໝາຍເຖິງຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ເພິ່ນແປວ່າຄວາມໝັ້ນໃຈໝາຍເຖິງໝັ້ນໃຈໃນຫຍັງ? ຄວາມຮູ້ສຶກໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງ ຫຼືວ່າໃນຜູ້ອື່ນ ຫຼືວ່າໃນສິ່ງຂອງອື່ນໆ. ອັນນັ້ນເພິ່ນເວົ້າເຖິງບອກນັ້ນ. Experts believe that our confidence typically peaks in the middle age, 40 to 50s. For some of us, 70s and 90, that's a little bit on the older age, right? But some of you who young one, get ready for it. When you turn 40s and go up to 50s, you're gonna feel the difference. And ເຂົາເຈົ້າວ່າຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງຄົນສ່ວນຫຼາຍຊິສູງສຸດເມື່ອອາຍຸປະມານຢູ່ໃນ 40 ຫຼືວ່າ 50 ແຕ່ພວກເຮົາຫຼາຍຄົນນີ້ ຫຼັກເຈັດ ຫຼັກແປດ ແລ້ວມັນກໍຈະ you know ຄືຜູ້ຢູ່ເບື້ອງຫຼັງນະພີ່ນ້ອງ ແບັດເຕີຣີຊິເບິດເລີຍ ຄືປະທານເບິດໄປຫຼາຍເຄື່ອງແບັດເຕີຣີ. ແຕ່ວ່າສິ່ງສຳຄັນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ Why do people lose confidence as they age? Well, they said, our physical being, as we age, our physical decline, and our strength also decline. And our appearance sometimes, you know, change. It's amazing. Yesterday I went to the funeral. A man walked up to me. "Man, you look small and skinny. What happened to you?" You know, every time I go to the funeral, always people run to me like that. And last time I told you guys, this man, this is not the same man. "I see you in the 70, man, you tall and big. But today, 50 years later, you look small and skinny." I told him, "I work pretty hard to get this size. It's not easy." You know, back then, all the beers and the booze and everything else, you know, eat all kind of junk, get you pretty fat. But as we become Christian, we stop boozing and we stop, you know, all the junk we used to eat and drink, and so we take care of ourselves now. ໄປສົ່ງສະການແຕ່ລະເທື່ອ ພໍ້ຢູ່ເລື້ອຍໆ ຄົນໜຸ່ມຍ່າງມາຫາ "ຫ້ວຍ ອ້າຍເຈົ້າເປັນຫຍັງນີ້ ຄືຈ່ອຍ ຄືນ້ອຍກວ່າເກົ່າ?" ເຫັນອ້າຍສະໄໝເມືອງລາວທີ່ 50 ກວ່າປີ ຄືວ່າສູງວ່າໃຫຍ່ຄຶດວ່າຊັ້ນ ເຫັນອັນນີ້ລະມາຈ່ອຍ ຫ້ວຍ ມັນເປັນງ່າຍແລ້ວ ສູ່ຊິໄດ້ຮ່າງກາຍມັນດີວ່າຊັ້ນ ບອກ ເພາະສະໄໝແຕ່ກີ້ເຮົາຍັງໜຸ່ມເນາະ ກະກິນດິບບໍ່ມີເລືອກ ບໍ່ຈັກເບຍ ບໍ່ຈັກວິສກີເນາະ ສະໄໝນັ້ນຍັງບໍ່ເປັນຄຣິສຕຽນ ມັນໄຂ່ຂຶ້ນຄືກັບອຶ່ງເລີຍເນາະ. ບັດມາໃຫຍ່ເຂົ້າມາແລ້ວ ເຮົາກໍຮັກສາສຸຂະພາບ ເຮົາກໍມາເຊື່ອພະເຈົ້າແດ່ ເຮົາກໍຫຼີກເວັ້ນຫຼາຍຢ່າງ. ນ້ອງໜຸ່ມເຂົາເຈົ້າເຫັນແຕ່ລະເທື່ອ ເຂົາເຈົ້າຕື່ນ. ເອີຍ ພວກເຮົາສ່ວນຫຼາຍເວລາອາຍຸເຮົາແກ່ໄປແລ້ວ ເຮົາກໍຄວາມໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງກໍຜ່ອນລົງ ຜ່ອນລົງ ເນື່ອງຈາກຮ່າງກາຍ ຄວາມກະຕືລືລົ້ນກໍຄ່ອຍຜ່ອນລົງ ອັນນັ້ນເປັນຂອງທຳມະດາ. ຕາມພວກຜູ້ຊ່ຽວຊານເພິ່ນເວົ້າ. Now, another expert say, how do we keep our confidence as we age? This is number one. Maintaining confidence as we age involves focusing on self-care, embracing a positive mindset, and staying socially connected. We have to stay connected socially. ມີນັກຜູ້ຊ່ຽວຊານເພິ່ນບອກວ່າ ເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ເວລາເຮົາແກ່ແລ້ວ ເຮົາຍັງຊິຮັກສາຄວາມໝັ້ນໃຈ ຄວາມເຂັ້ມແຂງຢູ່ຄືເກົ່າ. ເພິ່ນບອກວ່າຈະຕ້ອງດູແລຕົວເອງ ຈະຕ້ອງຄິດແຕ່ໃນເລື່ອງບວກ ຢ່າໄປຄິດໃນເລື່ອງລົບຫຼາຍ. ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ ເຮົາຈະຕ້ອງມີໝູ່ ມີຄູ່ ມີສັງຄົມ. ຜູ້ໃດປະສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນລະຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາມີບັນຫາ. Another expert said, as you age, in order to keep you confident, you need to set realistic goals. Not set something that you will not be accomplished, but, you know, a realistic goal. And every time you accomplish something, you need to celebrate it. And more than that, you need to support of others as you age. ມີຜູ້ຊ່ຽວຊານເພິ່ນບອກວ່າ ເວລາເຮົາອາຍຸແກ່ແລ້ວ ຄວາມໝັ້ນໃຈເຮົາກໍລົດລົງ. ສະນັ້ນ ເຮົາຈຳເປັນທີ່ສຸດ ເວລາວາງເປົ້າໝາຍຕ່າງໆ ຢ່າໄປວາງສູງຫຼາຍ, ວາງພໍດີພໍງາມ. ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ ຖ້າເຮົາມີຄວາມສຳເລັດ ເຮົາກໍຕ້ອງສະຫຼອງຄວາມສຳເລັດຂອງເຮົາ ຫຼືວ່າເຮົາອາດຊິພະຍາຍາມມີໝູ່ມີພວກ ມີຄົນອື່ນທີ່ສະໜັບສະໜູນພວກເຮົາກ່ຽວກັບເລື່ອງຕ່າງໆ. I don't know what happened there, but let me tell you something though. For us believer Lord Jesus Christ, as far as Psalm 91 is concerned, and for all of us back here, we gotta learn some secret to stay confident no matter what age you have. I was teasing Chris the other night at the dinner. We're gonna try to get back in the game and make more disciple. And I tell him, I'm not as old as Caleb yet. So Caleb start, what, 85? So I'm not that old yet. So I still have lots of energy to keep going. ພີ່ນ້ອງ ບາງເທື່ອ ອັນນັ້ນທີ່ເວົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງ ແມ່ນຜູ້ຊ່ຽວຊານຝ່າຍໂລກເພິ່ນເວົ້າ. ແຕ່ວ່າບົດເພງສັນລະເສີນທີ່ເຮົາຊິເບິ່ງກັນມື້ນີ້ 91 ນີ້ ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງພວກເຮົາບໍ່ຢູ່ໃນທີ່ອື່ນ, ບໍ່ຢູ່ໃນເຮົາເອງ, ແຕ່ຢູ່ໃນພະເຈົ້າ. ບົດເພງສັນລະເສີນ 91 ທີ່ບອກພວກເຮົາ. So we gonna look at Psalm 91. Oh boy. You're gonna turn I cannot to I can. I can do it to I can do it. It's hard to say back then. But the key back here, no matter what age you have, if you are a believer in Lord Jesus Christ, if you have the Almighty live inside of you, you can have confidence any age, any time, any place. So, first point we gotta look at it is, for us believers, mainly for him, the psalmist back here, his confidence in God, because God is his defender. We're gonna look at Psalm 91, verse 1 and 2 back there. ສຳລັບພວກເຮົາທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາສາມາດໝັ້ນໃຈໄດ້ທຸກເວລາ ທຸກໂອກາດ ບໍ່ວ່າອາຍຸຈະໜ້ອຍຈະຫຼາຍປານໃດ. ໂດຍສະເພາະເຮົາເບິ່ງຕົວຢ່າງຂອງຜູ້ຂຽນ ຫຼາຍຄົນເຊື່ອວ່າເປັນກະສັດດາວິດ. ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງລາວຢູ່ທີ່ພະເຈົ້າ ເພາະພະເຈົ້າເປັນໃຜ ພີ່ນ້ອງ? ເປັນຜູ້ປ້ອງກັນລາວ. Let's look together on verse back there. He who dwell in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Verse 2 say, I will say to the Lord, my refuge, my fortress, my God, and in whom I trust. That's 1 and 2. ພີ່ນ້ອງຟັງເພິ່ນຂຽນຢູ່ໃນບົດເພງສັນລະເສີນ 91 1 ກັບ 2 ຜູ້ທີ່ພຳນັກໃນກຳບັງຂອງອົງຜູ້ສູງສຸດຈະໄດ້ພຳພິງໃນຮົ່ມເງົາຂອງອົງລິດ ອົງຊົງລິດ. ຂໍ້ 2 ບອກວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຈະ the summary of the whole chapter back here. I'm not gonna be able to go through back here. Really, Psalm 91 is talking about the safety of those who have God as their refuge. Okay? And then how God favored them. If you read from 1 to 16, that's what you're gonna find. ໂດຍສະເພາະໃນບົດເພງສັນລະເສີນ 91 ມັນມີ 16 ຂໍ້ ແຕ່ຊິບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໝົດ. ແຕ່ສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວຫົວຂໍ້ໃຫຍ່ມີສອງອັນ. ໜຶ່ງ ຄວາມປອດໄພຂອງຜູ້ທີ່ມີພະເຈົ້າເປັນບ່ອນລີ້ໄພຂອງເພິ່ນ. ສອງ ມາເວົ້າເລື່ອງຄວາມ favor ຫຼືວ່າຄຸນຂອງພະເຈົ້າໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ສະນັ້ນເຮົາຊິເບິ່ງກັນ. Okay, so back to the scripture back. He who dwell in the shelter of the Most High, he who dwell, he who choose God as his protector, he who choose God as his defender. That's what we talk about here. He should be able to live quietly and securely under the mighty God. That's mainly, that's what he who dwell in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Mighty. So ພີ່ນ້ອງ ເຮົາເບິ່ງສະຫຼຸບງ່າຍໆກັນໃນທຳນອງນີ້ວ່າ ຜູ້ທີ່ມີພະເຈົ້າເປັນປ້ອມປາການ ເປັນຜູ້ປົກປັກຮັກສາ ສາມາດຢູ່ໄດ້ດ້ວຍຄວາມປອດໄພທ່າມກາງຮົ່ມເງົາຂອງພະອົງເຈົ້າ. You know, some of you are familiar with James chapter 5 back there. And our spiritual life is really by the God grace, He protect us from the evil one. That's why, you know, resist the devil, submit yourself to God, resist the devil, he will flee from you. Always remember, as believer of Lord Jesus Christ, Satan always gonna try to attack you. He can attack your job, he can attack your mentality, he can attack your health. But if you dwell under the shelter of the Most High, you will have peace and quiet because God is your refuge and your strength. You need to trust in Him. I know some of us go through some crisis right now, health-wise. And remember the words. You know, ສຳລັບພວກເຮົາທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ ເຮົາມີພະເຈົ້າຜູ້ທ່ຽງແທ້ ຜູ້ເປັນຜູ້ປົກປັກຮັກສາພວກເຮົາ ໃຫ້ເຮົາມີຄວາມເຊື່ອໝັ້ນໃຈວ່າເວລາເຮົາຢູ່ໃຕ້ຮົ່ມພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າແລ້ວ ເຮົາຊິສາມາດສູ້ໄດ້ທຸກຢ່າງ ເພາະວ່າພະອົງເປັນບ່ອນລີ້ໄພ ເປັນກຳລັງ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງພາກັນຮຽນເຊື່ອຟັງພະເຈົ້າ ເຊື່ອຟັງພະເຈົ້າ. So the safety for all of us who are believers is in God. Like the psalmist said, God is our refuge and our strength, a present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth should change and though the mountains slip into the heart of the sea. That's Psalm 46, verse 1 and 2. ພີ່ນ້ອງ ພວກເຮົາເປັນຜູ້ເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ ເຮົາມີພະເຈົ້າເປັນບ່ອນລີ້ໄພຂອງເຮົາ ເປັນປ້ອມປາການຂອງພວກເຮົາ. ບົດເພງສັນລະເສີນ 46 ຂໍ້ 1 ຂໍ້ 2 ບອກວ່າ ພະອົງຊົງເປັນທີ່ລີ້ໄພ ເປັນກຳລັງຂອງເຮົາ ເປັນຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອທີ່ພ້ອມສະເໝີໃນຍາມທຸກຮ້ອນ. ພະເຈົ້າພ້ອມສະເໝີທີ່ຈະຊ່ວຍພວກເຮົາ. ສະນັ້ນເຮົາຈະບໍ່ຢ້ານຫຍັງ ເຖິງແມ້ວ່າໂລກຈະສະເທືອນ ພູເຂົາຈະທະລາຍລົງໃນກາງທະເລ. ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ພວກເຮົາແຕ່ລະຄົນສາມາດທີ່ຈະມີທັດສະນະດຽວກັນ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບດຽວກັບຜູ້ຂຽນພະທຳໂຕນີ້. ຖ້າເຮົາຮູ້ພະເຈົ້າຂອງເຮົາວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ໃດ, ເພິ່ນເປັນປ້ອມປາການ, ເປັນໂລ່ສຳລັບຊີວິດເຮົາ, ເປັນກຳລັງສຳລັບພວກເຮົາ, ອັນນັ້ນຄືສິ່ງທີ່ຈະທ້າທາຍພີ່ນ້ອງແຕ່ລະຄົນຈະຕ້ອງເຮັດອອກມາ. You know, one way you can have confidence with God, you need to read the Word of God. You need to spend time with God regularly. Access to God. He's the source of everything. He's the source of our securities and our strength. I mean, without Him, we can do nothing. That's what Paul said. So I say to you, the confidence of the righteous is in the Lord. He's our fortress, He's our defender. That's a safe place to be, though, under the shadow of the Almighty. He will protect us against the heat of the day and the cool of the night. Look at the mother, the hen back there, protect the children. You know, by faith in the Lord Jesus Christ, we become God's children. And He promised to look out for us. He promised to protect us and provide for us. That's why we can say with confidence that God is our defender. ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ທີ່ມີຄວາມເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດໄດ້ກາຍເປັນລູກຂອງພະເຈົ້າ. ພະເຈົ້າສັນຍາທີ່ຈະປົກປັກຮັກສາພວກເຮົາທຸກຄົນ. ພະເຈົ້າສັນຍາທີ່ຈະປະທານສິ່ງຂາດເຂີນໃນຊີວິດພວກເຮົາແຕ່ລະຄົນ. ສະນັ້ນພີ່ນ້ອງໝັ້ນໃຈໄດ້ວ່າພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປ້ອງກັນພວກເຮົາ, ພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປະທານສິ່ງທີ່ຂາດເຂີນໃນຊີວິດພວກເຮົາ. ໃຫ້ພວກເຮົາຄິດໄດ້ນີ້ວ່າ ພະເຈົ້າສາມາດປົກປ້ອງຮັກສາເຮົາ ເໝືອນກັບຊົນຊາດອິດສະຣາແອນໃນສະໄໝທີ່ອອກມາຈາກປະເທດອີຢິບ. ກາງຄືນພະເຈົ້າເອົາແສງສະຫວ່າງໃຫ້ເຈົ້າ, ມື້ເວັນມາພະເຈົ້າເອົາເຟືອກມາປົກໄວ້ເພື່ອວ່າແດດຊິບໍ່ໄໝ້ເຂົາເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງ. Think back of Israelite come out from Egypt. At night, God give them light. What about at daytime when the heat sun? What did God give them? Clouds, right? To protect them. Our God is the same yesterday, today, and forever. God does not change. The God who worked yesterday still work today. He's still here among us. You know, remember Jesus said, "When two, three of you gather together in my name, I'm among you." We know God always in us. If you are believer of Lord Jesus Christ, God's in you. I'm talking about God is among us. God is working among us. When two and three come together in prayer or even in worship, meeting back here in His name. ພີ່ນ້ອງຈື່ໄວ້ ພະເຈົ້າຂອງເຮົາເປັນພະເຈົ້າບໍ່ຊົງປ່ຽນແປງ, ຄືອຳນາດຂອງພະເຈົ້າບໍ່ປ່ຽນແປງ. ພະເຢຊູຄຣິດຍັງເໝືອນເດີມ ວານນີ້ ມື້ນີ້ ສືບໄປເປັນນິດ. ພະເຈົ້າຜູ້ເຮັດສິ່ງໃຫຍ່ໃນສະໄໝໂບລານ, ພະເຈົ້າຍັງເຮັດຢູ່ໃນສະໄໝນີ້. ສຳຄັນທີ່ເຮົາຕ້ອງຮຽນຮູ້ພະເຈົ້າ, ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ເວລາອ່ານພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ, ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ເວລາເຂົ້າເຝົ້າພະເຈົ້າ ເພື່ອເຮົາຊິໄດ້ກຳລັງແຕ່ລະມື້ຈາກພະເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງ, ໃນໂລກນີ້ເຕັມດ້ວຍບັນຫາ, ແຕ່ພວກເຮົາທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອສາມາດໝັ້ນໃຈໄດ້ວ່າ ພະເຈົ້າຢູ່ໃນເຮົາ, ເຮົາຊິບໍ່ຢ້ານຫຍັງ. If God is with us, who can be against us? He is our defender. That's what I try to share with you today. The safety of the godly man, of the righteous man, and his confidence is in the living God. ພີ່ນ້ອງ, ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງຜູ້ເຊື່ອຢູ່ທີ່ພະເຈົ້າຜູ້ຊົງພະຊົນຢູ່. ເຮົາບໍ່ໄດ້ມານະມັດສະການພະເຈົ້າຜູ້ທີ່ຕາຍແລ້ວ, ເຮົາບໍ່ໄດ້ນະມັດສະການຮູບຂອງພະເຈົ້າຜູ້ທີ່ຕາຍແລ້ວ, ເຮົາບໍ່ໄດ້ນະມັດສະການແນວອື່ນນອກຈາກພະເຈົ້າຜູ້ຊົງພະຊົນຢູ່ທ່າມກາງພວກເຮົາ. Psalm 37 verse 7 says, "Rest in the Lord and wait patiently for Him." ບົດເພງສັນລະເສີນ 37 ຂໍ້ 7 ເຕືອນພວກເຮົາ ຈົ່ງສະຫງົບນິ່ງ ພາສາໄທ ຕໍ່ໜ້າອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ແລະ ພຽນລໍຄອຍພະອົງ. ຈົ່ງສະຫງົບນິ່ງ ສະຫງົບນິ່ງຕໍ່ໜ້າພະເຈົ້າ. ບໍ່ແມ່ນຮ້ອງໄຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ສະຫງົບນິ່ງຕໍ່ໜ້າອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ພຽນ ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ພຽນອົດທົນ ໝັ່ນພຽນອົດທົນ ລໍຄອຍພະເຈົ້າ. ເຮົາຢ່າໄປຂໍພະເຈົ້າແລ້ວພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຈແລ້ວ ໂອ້ ແລ່ນຫຼົງທິດຫຼົງແດນ. ຕ້ອງມີຄວາມອົດທົນ ນິ່ງຟັງພະເຈົ້າ ນິ່ງລໍຄອຍພະເຈົ້າ ພຽນລໍຄອຍພະເຈົ້າ. Yeah, we need to learn to be quiet before God, be patient before God. So, the psalmist share with us back here, his defender is the Lord, because the Lord God is his refuge and his fortress. That's who he trusts. The more you know more about Jesus Christ, the more you know more about what God has done in the past, the more confidence you're gonna have. I repeat again, the way you get to know God better is by spend time in His Word and spend time with Him. That's how you get confidence. You know that I have a friend who's 3 months older than me. Yesterday, he's also a veteran, he's from SGU, fought the war in Laos. And as we talk, I somehow asked him, "Are you 80 yet?" He "What's wrong with you, man? Last funeral, you asked me how old I am. I tell you, you and I are same age." "Oh, did I ask you that?" He said, "Yes, you sure did." "Oh, I forgot already." When you guys get to be, you know, in the 70s, maybe late 70s, you're not gonna blame Uncle Jack for forgetting your name, okay? So don't blame me for forgetting your name either. Because as you age, things happen. And, well, I mentioned him this morning. I mentioned to Kim too that I kind of feel sorry for him. And because he's very active in the Veteran of Foreign War. I see him, you know, raise the flag and do all kinds of stuff in the community, Hawthorne City. And I said, "You're pretty active. You exercise a lot?" "Oh, man, I can hardly sit." I said, "What?" "I can hardly hold my hand together." I said, "You kidding me?" "No, I'm not kidding you. I'm on pill for everything in my body here." I said, "You're almost the same age. What happened to you?" "You know, you quit early. I don't quit. I'm still doing it." He mean, you know, I quit drinking and messing around, but he's still doing it by now. He's 78 years old. So I told him, "Well, you need to learn to walk." "I have hard time to be here." See, when I walk 30 minutes in the morning, I lift weight, I muscle, I strain all kind of stuff. "Man, I wish I could do that." And he take pills every morning, like, for anything, like you guys, don't be complaining. You talk to him. Diabetes, high blood pressures, high cholesterol. If you don't spend time with the Word of God, you don't spend time with God, you're gonna be weak like this man physically, but you're gonna be weak spiritually. And then Satan gonna attack you. You can be sure of that. If you stay strong, he will not be able to put you down. But more than that, we have God as our defender. All right. ພີ່ນ້ອງ ມັນເລື່ອງຍາວເນາະ ຄັນຊິເວົ້າຫຼາຍເວລາຊິໝົດ. ພໍ່ໝູ່ຜູ້ໜຶ່ງອາຍຸສ່ຳກັນ ເຫັນລາວເປັນຜູ້ເອົາການເອົາງານໃນກຸ່ມລົບເກົ່າ ກໍເລີຍຍ້ອງລາວວ່າ ເຈົ້າເອົາການເອົາງານດີ. ໂອ້ຍ ອາຈານເອີຍ ລອດຕາຍວ່າຊັ້ນ ກັບມືນີ້ຍັງບໍ່ຢາກໄດ້ ຄຸກເຂົ່າຍັງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ ກິນຢາຈັກຢາຫຍັງຈັກຢາຫຍັງ. ພີ່ນ້ອງຜູ້ກິນຢາໄປຖາມລາວ ອາຍລາວຊ້ຳ ບໍ່ຈັກເບົາຫວານ ບໍ່ຈັກຄວາມດັນ ບໍ່ຈັກໄຂມັນ ແຕ່ລາວກໍບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົາ. ເວລາເວົ້າໃຫ້ລາວຟັງວ່າ ຂ້ອຍນີ້ຕື່ນມາ ຂ້ອຍເອັກເຊີໄຊສ໌ ໂອ້ຍ ອາຈານເຮັດມັນບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ ແຕ່ຍ່າງມານີ້ກໍຄຸກເຂົ່າຍັງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ. ພີ່ນ້ອງ ຝ່າຍຈິດວິນຍານຄືກັນ ຖ້າພີ່ນ້ອງບໍ່ໃຊ້ເວລາໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ ຖ້າພີ່ນ້ອງບໍ່ໃຊ້ເວລາກັບພະເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງຊິເປັນຈ່ອງຈ່ອຍນັ້ນແຫຼະ ຊາຕານຊິດຶງລົງນະລົກນຳມັນຢ່າງງ່າຍດາຍເລີຍ ຕ້ອງໄດ້ລະວັງ. Okay, so for us believer, Lord Jesus Christ, we can share the same thing with the psalmist back here. Our God is our defender. He is our refuge and our fortress. You need to learn and trust Him. ສະນັ້ນ ສຳລັບພວກເຮົາຜູ້ທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ ເຮົາສາມາດເວົ້າກັບຜູ້ຂຽນບົດເພງສັນລະເສີນນີ້ໄດ້ວ່າ ພະເຈົ້າເປັນບ່ອນລີ້ໄພຂອງເຮົາ, ພະເຈົ້າເປັນປ້ອມປາການສຳລັບພວກເຮົາ, ເຮົາຈະຕ້ອງເຊື່ອຟັງໃນພະເຈົ້າ, ເຊື່ອໃນພະເຈົ້າ. The second point I want to share with you is for him, the psalmist, God is his defender. God is also his deliverer. We all get in trouble so many times, but we can count on it. If you are a child of God, He will deliver you from the snare of the trapper. ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຂຽນບອກພວກເຮົາວ່າ ພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປ້ອງກັນເຮົາ, ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ ພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປົດປ່ອຍເຮົາເວລາເຮົາມີບັນຫາ. ພວກເຮົາສາມາດໝັ້ນໃຈໄດ້ແນວດຽວກັນ ເພາະວ່າພະເຈົ້າຂອງເຮົາເປັນພະເຈົ້າອົງດຽວກັບພະເຈົ້າຂອງເຮົາ. ແລະ ບອກພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ພະເຈົ້າບໍ່ປ່ຽນແປງ. Look together back there from verse 3 and 4, because I cannot go on verse 10 on the way. But look at 3 and 4 back there on the board. For it is, talk about God. For For it is God who deliver you from the snare of the trapper and from the deadly pestilence. He will cover you with his pinions, and under his wing you may seek refuge. His faithfulness is a shield and a bulwark. We're gonna stop there. ພາສາໄທບອກວ່າ ແນ່ທີດຽວ ພະອົງຈະຊົງຊ່ວຍທ່ານຈາກດັກທັງປວງ ແລະ ຈາກໂລກຕິດຕໍ່ຮ້າຍແຮງ. ພະອົງຈະຊົງປົກປ້ອງທ່ານດ້ວຍປີກຂອງພະອົງ. ທ່ານຈະລີ້ໄພໃຕ້ຮົ່ມປີກນັ້ນ. ຄວາມຊື່ສັດຂອງພະອົງເປັນໂລ່ ແລະ ເປັນປາການຂອງທ່ານ. Remember the hen back there cover the chicks back there. That's the picture the psalmist draw for us. God is protect us under his wing. That's where they come from. So God's help from him and for us is really anytime. When Satan try to trap us, when Satan assail us secretly, and the psalmist called a snare back there, and even pestilence infested the country, God will protect us. God will help us to get over those. That's what the psalmist said. Again, I tell you, the enemy is against all of us believers in the Lord Jesus Christ. And he's very crafty, and he look for ways to destroy us and destroy our faith, destroy our witness. That's what he does. But here the psalmist said, God is his deliverer. ພີ່ນ້ອງຈື່ໄວ້ວ່າ ພະເຈົ້າພ້ອມທີ່ຈະຊ່ວຍພວກເຮົາທຸກເວລາ. ໃນຂະນະດຽວກັນ ຊາຕານມັນໃຊ້ກົນອຸບາຍຕ່າງໆ ເພື່ອຊິທຳລາຍຄວາມເຊື່ອຂອງເຮົາ, ເພື່ອຊິທຳລາຍການເປັນພະຍານຂອງເຮົາກ່ຽວກັບເລື່ອງພະເຈົ້າ. ທີ່ຕ້ອງເຂົ້າໃຈວ່າເຮົາຢູ່ໃນຄວາມສະຫວ່າງ, ມັນຢູ່ໃນຄວາມມືດ. ມັນພະຍາຍາມທຳລາຍ ເພື່ອຊິເອົາຄວາມມືດ ເອົາຄວາມມະນຸດທັງໝົດ. ພີ່ນ້ອງຫຼາຍຄົນຍັງຢູ່ໃນຄວາມມືດ ຢູ່ໃນບ້ານນີ້, ໝູ່ເຮົາຫຼາຍຄົນຢູ່ໃນຄວາມມືດ. ແຕ່ຜູ້ທີ່ຮູ້ພະເຢຊູຄຣິດແລ້ວ, ຜູ້ນັ້ນຢູ່ໃນຄວາມສະຫວ່າງ, ເພາະພະເຢຊູເປັນຄວາມສະຫວ່າງສຳລັບຊີວິດຂອງເຮົາ. Now listen to Psalm 124 verse 7 again. Talk about God is our deliverer. Our soul has escaped as a bird out of the snare of the trapper. The snare is broken and we have escaped. ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເຖິງພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປົດປ່ອຍ. ຢູ່ໃນບົດເພງສັນລະເສີນ 124 ຂໍ້ 7 ພາສາໄທບອກວ່າ ເຮົາໜີລອດມາໄດ້ເໝືອນນົກ ພົ້ນຈາກກັບດັກຂອງນາຍພານ. ກັບດັກນັ້ນຖືກຫັກຖິ້ມ, ເຮົາກໍໜີລອດມາໄດ້. ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ນົກຖືກແຮ້ວ, ນົກຖືກກັບດັກ, ນົກຕົວນີ້ປົດປ່ອຍຕົວເອງໄດ້. ໝາຍເຖິງຜູ້ຂຽນບອກໃນທຳນອງພະເຈົ້າ, ເຖິງວ່າຊາຕານຊິເອົາກັບດັກມາໃສ່ເຮົາ, ຫາງແຮ້ວໃສ່ເຮົາ, ພະເຈົ້າຊິປົດປ່ອຍເຮົາຈາກສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນ. ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈບໍ່? ອັນນີ້ຄືສິ່ງທີ່ເຮົາສາມາດໝັ້ນໃຈໄດ້. He will cover you with his wings. Like I said, look at the picture of the hen and the chick, tender picture for that matter. You know, little bird hiding under the wing. We are like a bunch of little bird hiding under the wing of God. His faithfulness is a shield, so God is faithful. You can trust him. God is faithful in what he said. God is faithful to his word. And he will protect us. Man, I got still many verses I want to share with you. In verse 5, the psalmist talk about the care that God has over us is sufficient to defend us from all danger. And then, so God is the one who preserves us. Because I can't really go two point for 30 minutes. But God is our defender, God is our deliverer, God is our preserver, God is our protector. All kind of word you can think about what God can do for you. You know, verse 7, verse 9, and we read about it. Our security is invaluable to God, right? And 10,000 might fall, but God will keep the righteous standing. And verse 9 is Uncle Jack favorite one. God you will he's my angel. So, here's what we have. If you are a believer of Lord Jesus Christ, through faith, you become the righteous of God. And for us, the righteous, God is our protector, God is our defender, God is our deliverer. He will not let you fail. Now, some of you might think in your head, "What happened to me now? What happened?" You know, you have to think about this. We live in a fallen world. Things happen. Sickness, disease, death. Sometimes we call premature death, sometimes premature sickness. But there's nothing premature to God. God's in control. But here, in this scripture here, seems like the believer, the righteous, is exempt from evil. But if you trust in God as a defender, as preserver, even when bad things happen, God has some good to come out of those. You hear that? Even if something bad happen to the righteous, it's gonna be some good come out of it, according to God's word. Romans 8:28. You're gonna see a little bit later. ພີ່ນ້ອງບາງຄົນອາດຈະຄິດວ່າ ໂອ້ ຂ້ານ້ອຍເຊື່ອໃນພະເຈົ້າ, ຂ້ານ້ອຍໝັ້ນໃຈໃນພະເຈົ້າ, ເປັນຫຍັງສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ເກີດຂຶ້ນໃນຊີວິດຂ້ານ້ອຍຢູ່? ພີ່ນ້ອງຕ້ອງເຂົ້າໃຈໃນນີ້ວ່າ ເຮົາຢູ່ໃນໂລກແຫ່ງຄວາມບາບ. ຄວາມບາບເປັນຕົ້ນເຫດຂອງເຫດການຕ່າງໆທີ່ພະເຈົ້າບໍ່ປາດຖະໜາ. ເຖິງວ່າເຮົາມາເຊື່ອໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ເຮົາຍັງຢູ່ໃນຄວາມບາບ. ຝົນຕົກລົງມາແຕ່ເທິງຟ້າ, ມັນປຽກທັງຄົນເຊື່ອ, ປຽກທັງຄົນບໍ່ເຊື່ອ. ພີ່ນ້ອງຄິດແນວນັ້ນກໍແລ້ວກັນ. ຖ້າພີ່ນ້ອງຢືນຢູ່ກາງແດດ, ກາງຖະໜົນ, you know, when it rain, the righteous get wet, the unrighteous get wet as well. So we have to think about it as we live in the fallen world. But you can be a good cheer that God look out for you. God always have plan, even in the midst of problem or sickness and disease. God is deliverer. We need to seek God, seek His help. ພີ່ນ້ອງ, ພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປົກປັກຮັກສາ, ເປັນປ້ອງກັນເຮົາ, ເປັນຜູ້ປົດປ່ອຍພວກເຮົາ. ສະນັ້ນເຮົາຈະຕ້ອງສະແຫວງຫາພະເຈົ້າຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. That capture everything back there in Psalm 18 verse 2. The Lord is my rock and my fortress, my deliverer, my God and my strength, in whom I will trust, my buckler, and the rest of it pretty small, and the horn of my salvation, and my high tower. So, here's the conclusion right here. I said to you earlier, Psalm 91 really speak of the safety of the godly and his confidence, and how God is his defender and also his preserver. And you and I, as the children of God, we can have confidence in the Lord. No? Anything in this world, they all might be good, but don't trust in it. If God bless you with bunch of money, don't trust the money. Use the money for God's good, for God's kingdom. Always trust in God first. ພີ່ນ້ອງ, ອີກເທື່ອໜຶ່ງ, ບົດເພງສັນລະເສີນ 91 ເວົ້າເຖິງວ່າຄວາມປອດໄພຂອງຜູ້ທີ່ເຊື່ອໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ຜູ້ຊອບທຳຂອງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ແລະ ຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງລາວ. ເພາະວ່າພະເຈົ້າເປັນຜູ້ປົກປ້ອງລາວ, ເປັນຜູ້ປົດປ່ອຍລາວ. ພວກເຮົາທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ, ໃຫ້ເຮົາມີຄວາມໝັ້ນໃຈໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ໃນອົງພະເຢຊູຄຣິດ. ຢ່າໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງ ຫຼື ສິ່ງຂອງທີ່ເຮົາມີ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເງິນຄຳຫຍັງກໍຢ່າ, ມີຫຼາຍເທົ່າໃດແຮ່ງດີ, ແຕ່ຢ່າໄປຮັກມັນ. ໃຊ້ເງິນເຫຼົ່ານັ້ນ, ຄຳເຫຼົ່ານັ້ນ ເພື່ອວຽກງານຂອງພະອົງເຈົ້າ. ອັນນັ້ນເປັນສິ່ງສຳຄັນສຳລັບພວກເຮົາ. Proverbs 12:21 back then say, "No harm befall the righteous, but the wicked are filled with trouble." ສຸພາສິດບົດທີ 12 ຂໍ້ 21 ບອກວ່າ ບໍ່ມີອັນ ນຕະລາຍໃດໆຈະມາຕົກໃສ່ຜູ້ຊອບທຳ, ແຕ່ຄົນຊົ່ວຊ້ານັ້ນລຳບາກແສນສາຫັດ. You know, again, I say to you, why bad thing happen to good people? You have to accept that we live in the fallen world. But God will turn all this into our advantage. That's a promise. In Romans chapter 8, verse 28, and we know that God caused all things to work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. It's nothing waste in your life, good and bad and the ugly. God can use it for your own good and for His glory. That's why many of us have bunch of testimony, because we did go through some bad stuff. ພີ່ນ້ອງ ແນ່ນອນທີ່ສຸດ ເວົ້າພີ່ນ້ອງຟັງແລ້ວເວົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຢ່າໄປເຂົ້າໃຈຜິດວ່າຄຳວ່າເຊື່ອພະເຈົ້າຊິບໍ່ມີບັນຫາ. ບັນຫາອາດຈະເກີດຂຶ້ນ, ພະເຈົ້າອະນຸຍາດໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນໄດ້. ແຕ່ເວລາບັນຫາເກີດຂຶ້ນແລ້ວ, ພະເຈົ້າສາມາດເຮັດສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ໃຫ້ເປັນຜົນປະໂຫຍດແກ່ເຮົາ. ເຮົາຈະມີພະຍານໃຫ້ຜູ້ອື່ນຟັງເຖິງຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າ, ເຖິງຄວາມດູແລຮັກສາຂອງພະເຈົ້າ ທ່າມກາງເຮົາມີບັນຫາ. ອັນນັ້ນຄືສິ່ງທີ່ສຳຄັນ. ໂຣມບົດທີ 8 ຂໍ້ 28 ບອກເຮົາວ່າ ແລະ ເຮົາຮູ້ວ່າໃນທຸກໆສິ່ງພະເຈົ້າຊົງທຳໃຫ້ເກີດຜົນ ໃຫ້ຜົນດີແກ່ບັນດາຜູ້ທີ່ຮັກພະອົງ, ຄືຜູ້ທີ່ໄດ້ຊົງຮຽກຕາມພະປະສົງຂອງພະອົງ. I want to share with you briefly, maybe just in English. Jeremy and I got into the first person that we walked down the street. We find out that he get in trouble, he just come out of trouble. And I asked him that, I shared with Uncle Jack this morning. I walked in, I introduced myself. He said, "I know you." I said, "What? I used to be in your church 25, 26 years ago as a young person." I invite him to church today, I think. Maybe he went to the lake already, you know. But see, while he was out there in conversation, I asked him, "Did you run into any Chapman?" He said, "Yes, sir. I come to Christ and I get baptized in prison." Hey, welcome to the church, man. You come worship with us. You are my brother. And I shared with Uncle Jack this morning because it seemed like nothing happened over here for 30 years. I've been here 30 years. The first 5 years, they have a bunch of teen and children come over here. And lo and behold, some of them come to Christ. Some of them already die in the gang fight. But we know many of them come to Christ in their 30s, in the 40s. So, if you talk to someone about Christ, you might not see the result tomorrow. But down the road, God gonna do some work. And that's what I wanna share with all of us. Take courage. Don't give up. Never, never give up. Now, for those of you out there, and even here, if you never accept Christ as your Lord and Savior, you know we all have sin. And sin gonna be punished. The only way you're gonna escape the punishment of God is through Lord Jesus Christ. God loved you, He sent Jesus Christ to die on the cross for you. When you accept Him as your Lord and Savior, your sin are forgiven. You're no longer under condemnation of God. That's a good news. That's good news for those who hear me and those here or at home. If you need more information, be happy to talk to you. Be happy to share with you our own life, what God has done for us. And we are not perfect people, but God is good. He always sustains us. He's our refuge and our sustainer and our provider as well. Okay? ສຳລັບພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ຟັງຢູ່ທາງບ້ານ ຫຼື ຢູ່ທີ່ນີ້ ທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍຮັບພະເຢຊູຄຣິດເປັນພະເຈົ້າໃນຊີວິດ ຈື່ໄວ້ໃນນີ້ ມະນຸດທຸກຄົນເປັນຄົນບາບ, ຄົນບາບຈະຕ້ອງຖືກພິພາກສາ. ແຕ່ພະເຈົ້າຮັກພວກເຮົາ ສົ່ງພະເຢຊູຄຣິດມາຕາຍແທນເຮົາທັງໄມ້ກາງແຂນ. ຜູ້ທີ່ເຊື່ອພະເຢຊູຄຣິດໄດ້ຮັບການອະໄພ, ຜູ້ທີ່ເຊື່ອພະເຢຊູຄຣິດຈະບໍ່ໄດ້ຖືກລົງໂທດອີກຕໍ່ໄປ. ຖ້າພີ່ນ້ອງຕ້ອງການຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມ, ພີ່ນ້ອງສາມາດຕິດຕໍ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າໄດ້. That's our contact number back there. Okay? Let's pray together. Pray for Chris too. He gonna travel next week with the family. Remember him in your prayer. God, I just bless you and thank you. Thank you again that our confidence is not in ourselves, not in our education, our money, or our possession, but our confidence in you, who is our defender. And you also our deliverer when we get trapped by the snare of the enemy. Jesus, thank you, Father God, for the word today. Encourage us to look upon you. Oh, for sure, many bad things happen to God people, but we know you have plan for all those. We just pray, Father God, you will encourage us and lift us up in the time of need. Many of us here who are sick, and dear Lord, may you touch them with your mighty hand. Be with our friend, Chris and family as they travel. Protect them from sickness and disease. Protect them, Father God, from the evil one. We just thank you for our partners, Chris in the ministry and his dad as well. ເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງສຳລັບຄວາມຮັກຄວາມເມດຕາ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າຜູ້ເປັນຄົນຄົ້ນ ເປັນປ້ອງກັນ ເປັນໂລ່ສຳລັບຊີວິດພວກລູກ. ພະເຈົ້າຜູ້ຊົງສັດຊື່ ພະເຈົ້າຜູ້ບໍ່ຊົງປ່ຽນແປງ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ເຈົ້າສືບຕໍ່ໃຫ້ພອນພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທຸກຄອບຄົວ ໃຫ້ພອນພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ວັນເກີດໃນເດືອນນີ້ ປົກປັກຮັກສາພີ່ນ້ອງຈາກສິ່ງຊົ່ວຮ້າຍຕ່າງໆ. ອາຈານເບີຄຣິສ ແລະ ຄອບຄົວທີ່ຈະເດີນທາງ ຂໍພະເຈົ້ານຳພາປົກປັກຮັກສາຈາກສິ່ງຊົ່ວຮ້າຍ ຈາກພະຍາດໂລຄາຕ່າງໆດ້ວຍ. ປົກປັກຮັກສາພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເຈົ້າ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ສັນລະເສີນພະເຈົ້າ. Oh, Father God, may you bless us and keep us now. We love you, Lord. We thank you. Thank you for love for us first. In Jesus' name we pray. Everyone say amen.